Horas ma di hita. Mauliate ma di Tuhanta, songon i nang di hurianta. Hami keluarga Silaban boru Manurung sian Rayon Opat, sangat mendukung pesta gotilon ni hurianta. Atik so sadia hupasahat hami di hamu, mauliatehon hurianta ma. Tu angka dongan ruas, tatumpahi ma hurianta, asa anggiat las tu majuna hurianta, adong angka perkembangan-perkembangan di hita saluhutna, las boi denggan sude angka na boi tapatupa di hurianta saleleng on. Songon i ma sian hami Silaban. Horas ma. Hamu angka dongan sahuria, nunga godang tajalo jala tadai angka pasupasu ni Debata marhite sian angka ulaonta ganup marsadasada. Sian angka ulaonta be do hita manggotil, asa adong pangkeonta sumarihon angka na ringkot di ngolunta siganup ari. Jala deba sian na targotil i nunga tapasahat di Ibana marhite huliana. Sadari on marpesta gotilon dohot ulang tahun do hita na sahuria. I ma mangkalashon sude angka parbue ni angka na taula be. Tutu tatumpahi do pesta on marhite angka sidua, marhite angka rayam. Manang na songon dia pe na tapasahat i, sian ias ni rohanta ma i. Pangkirimonta tu Tuhan i, naeng jaloonta muse silompit marhite angka ulaonta be, songon i nang marhite angka ianakkonta. Anggiat gabe angka anakhon sioloi ajar, angka na burju marsikola nang mula ulaon tahe. Dung sidung parmingguonta, udutanta dope pestanta i ma marhite na rap marsipanganon dohot angka panortoron. Alani i so tung pulut rohanta mulak manadingkon bagas joro on, so jolo parsidohot hita pasidungkon acara ni pesta on. Hamu angka ruas ni huria, pos ma rohamuna, mangasahon goar ni Tuhan Jesus ma hudokkon hamu. Dipasupasu Debata ma angka ulaonmuna siganup ari, singkat ni na pinasahatmuna sadari on. Asa mangomo ma partigatiga, lam tu dengganna angka usaho, sinur angka na pinahanmuna, gabe na niula, tamba ma pangkat ni angka parkarejo, horas pardalandalan, ganjang ma umur ni angka natuatua, sahat tu mauli bulung. Malo jala marbisuk angka ianakkonta. Sai lehonon ni Debata ma marlobilobi, diusehon pasupasuna tu hamu saluhutna. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami pe Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pinanop patuduhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni sileonleonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Sai sahat ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas ma di hita. Langsung hami na sahat tu protokol di acara. Pandita Estorabor, dohot Inang Pandita B. Boru Marpaung, dohot Inang Pandita K. Boru Marpaung. Na hupasangapi hami, amang dohot inang, parhalado ni hurianta, na huhaholongi hami, amang dohot inang, ruas ni hurianta. Suang songon i, naposo bulung, remaja, dohot sekolah minggu. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon dope di hita partingkian, boi hita marsaor di hata ni Tuhanta i di bagas jolo ni Tuhanta sadari on. I ma na songon merayakan pesta gotilon dohot ulang tahun ke-43 Hurianta HKBP Cipari. Jadi hami panitia, amang inang, mempersiapkan acara. Alani marpangido ma hami panitia tu hita saluhutna, amang inang, asa tadohoti ma, asa tator mulai sian awal sahat tu na ujung. dohot angka na asing. Jala di acara pamotohon on, adong do hubaen hami do hubaen hami songon hadiah. Asa lam semangat hita amang inang mambahen angka na uli na denggan di acara pamotohon, i ma na sian masing-masing hami on. Jadi pasahat ma hami amang inang marpangidoan, tabereng hita amang inang asa boi taikuti acara on. Alana nang hape on sada momentum do hita. Sude boi hita martubu sadari on. Na marlas ni roha hita sekaligus merayakan acara. Jadi alani i ma amang inang, hami pe berusaha panitia semaksimal mungkin memberikan yang terbaik tu hita saluhutna. Jala hami pe panitia minta maaf, atik boha adong angka na hurang bicara nami, pambahenan nami, pangkataion nami di tingki na laho manjalanhon kegiatan di masing-masing rayon dohot di angka na asing. Jadi sian on pe dohonon nami do, mandok mauliate do hami tu sude angka dongan panitia, tu angka para donatur na mangalehon donasina, na memberikan support tenaga, pikiran, dan waktu, sehingga boi terlaksana pestanta sadari on amang inang. Jadi, na mangujungi sian hami panitia, selamat marpesta gotilon ma di hita, selamat ulang tahun HKBP Cengkareng ke-83, semakin maju, semakin berkembang, Tuhan menemani yang memberkati kita seluruhnya. Panitia, sukses kita bersama. Dengan segenap hati dan jiwaku, ku datang padamu dalam kerinduan. Kasih-Mu yang sanggup pulihkanku dan menguatkanku dalam hatiku. Dengan hadapan menyanyi. 43 taon na salpu, toho di bulan November, tanggal 7, disi ma mamulai mambuka dongdong hurianta, huria HKBP Cengkareng on. Laos i do na tahalashon sadari on. Marulang taon ma hurianta na pa-43 taon. Dibahen i songon na somal, dibahen i hurianta na dison, songon acara perayaan ulang tahun ni hurianta nomor 2. Jadi, na roha nami, molo boi ma disi, tu jolo nomor 2, laos tentang i. Jadi, molo acara satu, tadi dua. Jadi, na versi ini. Happy birthday. Ya, Abang Sidabutar mungkin mau ngomong. Ya, boleh. Abang Sidabutar, coba. Ya, mana? Ya, apa-apa, ya, itu boleh lah. Ya, secara simbolis. Ya, mana? Sebelah situ. Ya. Ya. Syukur ma jo amang inang. Masalah kue ulang tahun on, habis i on, rap marsipanganon ma hita sude. 12, sepat. Alai ndang na do hape di las ni rohanta di bagasan sadari on, tapasimpok ma jolo on. Alani, manang na do hape, anggiat lam denggan tu joloan on nang hurianta on, molo adong pe angka na sihobasan na marhite-hite angka program. Marhite-hite ulang tahun di hurianta on ke-43, songon i do pesta gotilon, tapatupa ma, tapasahat ma, tabahen ma, holan na tarbahen hita, marhite pasu-pasu naung tajalo sian Tuhanta i. Alani, jouhonon nami ma jolo na mangalehon hata tu jolo. Na mangalehon angka parbue ni holong, marhite pasu-pasu naung tajalo sian Tuhanta i. Urupi hamu au. Panitia, nanti tolong dicatat. Panitia, sudah siap? Iya. Amanta Sintua Sitanggang, dohot hormat, pinangido ma jolo tu jolo. Tepuk tangan tidak? Amang Sintua Sitanggang, asal di jolo. Mana maksud? Amang Sintua Sitanggang. Ndang pola mangolong. Anggo sian kue ulang tahun on, ndang dapot 100 juta. Ndang pola mangolong. Jadi, Amang Sitanggang on. Ya, panitia. Panitia, saya potong ya. Napas lagi, Amang. Mana? Mana kamera? Oke. Silakan. Iya. Iya, tepuk tangan. Iya. Oh, iya, iya. Jadi, las ma roha ni huria, na boi tarbahen hami 5 juta rupiah, Bang. 5 juta rupiah. Iya, sama tuh kita. Foto, foto, foto. Foto, sudah? Iya. Iya, kamera. Kamera, oke. Oke. Jadi luar biasa, luar biasa sadari on. Habis bapakna, tong muse las roha ni anakna. Iya. Asal do bonar pada bagas apa? Baik, Mama. Tidak sama. Bapak. Oh, aku tuh balik di bawah, balik di bawah, balik di bawah. Mana, mana, kok? Oh, Siregar. Amang Siregar, benar. Benar. Biasa ketua panitia. Ketua panitia. Foto dulu. Lihat kamu dulu, lihat dulu. Iya. Iya, iya. Iya, ketua panitia. Pasang kamera. Dari samping, dari samping, dari samping. Ya, oke. Iya. Oke. Udah. Salam, Mama. Mama. 2 juta. 2 juta. 2 juta. 2 juta. Biasa. Panitia, tolong bantu. Foto kuenya. Foto kuenya, foto kuenya. Siap-siap kita sudah, siap-siap dulu. Inang, inang, dari jangan di inang. Inang. Yuk, jangan dari depan, jangan dari depan. Iya. Kita sama kami dua orang. Inang Pandita Marpaung. Jadi, sian keluarga Raja Kuku, boru Sidabutar, 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Inang Pandita, Inang Pandita. Inang Pandita, pasahaton. Kamera, pasahat hamu ma. Inang, Inang. Iya. Sini, sini. Iya. Anggo on amang sijae, ala na pasahathon, amang sijae so, balik lagi ke kota, saya sudah bilang. Iya, iya. Amang sijae so, Mauliate ma, ai sudah ada itu memang. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi songon partisipasi nami, boi ma roha nami pasahathon 2 juta. Iya, mauliate, tepuk tangan. Makasih, 2 juta. Iya, foto. Pinasahat ma tu amang Tau. Mulai do. Jangan dulu, dulu, dulu. Foto kamu mana? Foto kamu. Jadi, iya. Oke, oke, pasti dong di atas. Iya. Di atas 2 juta dong. Oh, nanti itu langsung naik. Jadi langsung naik ini. 2 juta. Di atas 2 juta kan itu. Kalau mana dong? Ya. Baik, baik, baik. Di atas 2 juta sudah. Ya. Berapa? Ya. Jadi kalau ini nanti abang yang menyampaikan. Do, inang Pandita, boru Marpaung. Kita bergantian. Jadi siap-siap nanti. Iya. Wah, mantap. 30 juta rupiah. Ya, kamera. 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 Jadi, ndang mungkin be 2 juta. Ndang mungkin be. Jadi, kalau naik uang harus naik ya. Dari 3 juta, 2 juta, 3 juta, ya, 3,5 juta, 4 juta. Amang Siregar, Amang, iya. 2 juta, Pak. 2 juta. 2 juta rupiah. Oke. 2 juta rupiah. Iya, kenapa? Iya. Apa salah? Punya siapa, saya? Iya. Oke. Namanya Bapak Boru Simanjuntak. Oh. Anggo inang on, jarang-jarang do mangkatai, alai anggo suarana, mampelas roha. Ayo, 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 foto, foto, iya. Oh. Jangan di situ, apa sini? Iya. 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 Pisaunya mana? Pisaunya mana? Pisaunya. Iya. Iya. Sabar, kita jam 12 makan siang. Tong pandita, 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 pandita. Amang, amang pandita, oh, iya, betul. Alai kalau saya pasahat, yo. Betul, betul. Asa menjadi suara ni anak inang on. Ambau khusus, so, tinangan do suara. Pegang dang, dang amang on. Oh, iya. Pastinya. Iya. Betul. Anggo siap-siap, tinangan do suara. Iya, iya, iya. Baik. Baik. 3 juta rupiah. 3 juta. Situasi.